新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく1番乗り場に15時27分発さくら559号鹿児島中央行きが参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。自由席は1号車、2号車、3号車です。この列車は全車禁煙となっております。車内でおタバコはお吸いいただけません。この列車は8両編成でホームの中ほどに停まります。この列車は途中、広島、徳山、小倉、博多、新鳥栖、久留米、熊本、仙台に停まります。 Welcome to the Shinkansen, the Super Express Sakura 559, departing at 15:27, bound for Kagoshima Chuo, is arriving at track 1. Please stay behind the yellow line on the platform. This train has 8 cars. Car 1 is at the front of the train, and car 8 is at the rear. The green seats are in car 6. Cars 1, 2, and 3 are for passengers without seat reservations. This train is completely non-smoking. Please refrain from smoking anywhere on the train, including areas at either end of the cars. This train will be stopping at Hiroshima, Tokoyama,